Oui, mbola tsara atsika vuko malagasy amin'andra kamisy masiny. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Hitanay misaobaoba en Facebook ao le hira hely naboakany zandry kely zay ho atao hoe Allah akbar. Nagnino moa misy contre ho izy anareo amin'ny islam, misy contre ho izy anareo eto za magnambara izy amezako point par point nareo. Le problème ange tsy le hira ny problème fa le message agnatin'ny hira. Bako message agnaty hira zay ny hira Dalvis zay boka ny joro koa zay ny makoroany fa zay tsy agnisany musulman mijahoa zay mbola mavita mivolagna eto fa zay mbola tsy islam satria zay mbola tsy amsoatiny soala zay mbola tsy mafera momba islam fa kanefa kosa zay agnatin'ny musulman nandeha ny joro koa ny anatra joro ke misy namagna rahalahy misy communauté tsy ako islam ziny tsy magaga misy contre zay le hira zandry kely. Pourquoi ro contre? Parce que mazava tsara ny hira zay nataony Dalvis Allah akbar raha tandriasanareo hiranany aminaka rahalahy ranabavy fa message ho any atsika zanakan'olombelogno pino islam satria agnatin'ny Korany ao magnambara mifampitsarovanareo kenyany rahalaitsika ny hira nampatsaro atsika nagnambaratsika raha mariny mazava tsara raha ohatra atsika tsy kaza mitady complication andeza antany arabo andeza tsy ako amitany ai atsika miza Madagasikara fa le message igny mamango le olo islamu mijahoa, islamu draba, islamu bado, islamu utiliser le hira igny satria iny antony nambara zandro tsara izy Zagnahary be artiste bebe nany na magnano vanino anao fa izy ny be indrindra mazava nge izy igny hitatsika zotio na ino atsika tsy mivolagna nareo islam izy anareo na ino nareo tsy mivolagna hady be Tananarivo mandrava maskriny islam ovy mandrava maskriny maskriny ravegna maratra olo miady amin'ny maskriny ro mivolagna islam aminareo message igny anareo na managna pouvoir na miaraka mpagnano politiky na miaraka amin'olo ampagnarivo mitariky anareo mandrava maskriny io hirany Dalvis igny mitribiky agnatin'ny fonareo satria Zagnahary be izy mandidy izy manapaka azonao ary izy miaro ny tsy mety zay ataonareo amin'ny zanakan'olombelogno jiaby io. Zegny le point naviany le hira igny misy andiany islam tsy pour fa eto zay magnambara zay andiany musulman namaky boky Coran mifandray amin'ny raha agnatin'ny Coran ao raha nambarany Dalvis igny mitsangana eto anareo milaza hoe za imam za fizony Coran za tsy ako stage mitsangana eto anareo za magnambara vakianareo ntseny Coran ao fa misy volan-drakahary mifampitsarova anareo zanakan'olombelogno kenyany Dalvis nampatsaro atsika zanakan'olombelogno amin'ny raha fa misaotra agnatin'ny Coran ao misy olo boka mivolagna mitady andiana e magnambara tsy mety e magnambara mety e magnambara tsy mety kaza mitady raha banaly fa le raha message donc zay mamparary olo sasany maro ange olo panakarena fa izy misouffre à l'intérieur toute sa vie izy lazaitsika hoe mpagnarivo lazaitsika hoe managna fahefagna
fa misofra toute sa vie agnatiny fonany mivolagna aminaka azovy olombelogno magnano maly olombelogno raha iny tsy misobira izy agnatiny fo zay nagnasitriany Zagnahary fotsika olombelogno io satria fotsika olombelogno koa tsy nasitriky Zagnahary raha jiaby nandeha la normal mitsangana olo araiky exemple anao katramolo à chaque fois anao mahita olo fonao marary anao namonolo à chaque fois raha mitorina misaignanao fonao marary legny raha ataonao tsy mety marary fonao fa misy koa ataony azony hoe maso vatagna jery mody sary adigna raha iny maro be olo hitatsika na ny mpagnano politiky na ny mpivavaka na ny olo ampagnarivo na ny olo mpikatramolo na ny olo mpanompoka mademoisellen'olo ro io amin'ny lalabe ro mivolagna ro bien fa ro io antragno ro maro mitomagny ke zegny naviany koragnatsika eto mikasiky Irany Dalvis. Irany Dalvis aminaka tout à fait correct ary zao magnentagna ny zanaka musulman rehetra zay mihira ampidirinareo agnatiny hiranareo Allahu Akbar montre amin'olo fa tsisy koa bebe Zagnahary io fa agnatiny Korany ao mivolagna aminaka baka olo mivolagna tsy agnatiny Korany ao Irany Dalvis na eza io va izy fa tsy te problème fa anareo musulman bebe temba avy agnatiny réseau ato comme mbola za taloha nareo fa ny maloko iny edy problème nareo zao Irany Dalvis anareo za landeha morona Dalvis hira to tsy avany babanao tsy hirany reninao ke iny problème nao amizay to tsy hirany dadinao tsy hirany reninao tsy hirany babanao ke iny problème nao amizay to tsy mate aia tsy mate salama mbola tsara atsika jiaby magnaraka ny réseau tapitry ny 24 heures 24 heures zay tokony amafagna ilay hira hoe Allahu Akbar satria nangataka ny amafagna azy io ny communauté musulmane sasantsasany Dalvis nagnaboaka hira zay manandratra Zagnahary magnaboaka ny puissance du divin à ma façon satria tsy voatery hitovy olo jiaby za kanefa tamin'ny sasansasana aby io ndraiky ozony namaliany izy et menace que ce soit direct ou indirect kanefa face amin'ny raha jiaby zegny za navy eto tsy andeha ijuge olo tsy andeha hiady fa juste transmettre vaovao foe kely satria maro koa tsika mpankafy agny Dalvis adoso mahira igny sa tsy adoso aza adoso mon frère maro je dirais donc 99% ny olo tsy nagneky igny hira igny adoso manolotry fisaorana za magnano merci atsika mpankafy jiaby atsika faniny Dalvis hatrizay atsika fany vaovao jiaby atsika mpagnaraka Dalvis jiaby merci koa anareo namagna havagna jiaby nikaiky amin'ny telefone nankahery mankasitraka koa atsika artiste nagnano vidéo naneo hevitry nikaiky amin'ny telefone mpanakanto marobe merci fa midika zavatra marobe igny fitambarana igny de eto koa manolotry fisaoragna atsika zoky ray aman-dreny amin'ny fitondram-panjakana misy io ty amina institution maromaro satria Dalvisma managna zoky managna zandry managna havagna maro managna za managna anareo maro tegna maro presque ny institution jiaby misy eto Madagasikara nikaiky Dalvis no nino fanehoagna fitiavagna nasehonareo aminaka igny maventy tsy vitany fitiavagna fa naneo fankahirezagna koa nareo jiaby ataoko merci maventy spécial eto koa atsika jiaby avy ao amin'ny communauté musulmane ray aman-dreny matotro
mahay ary anisan'ny maro anisa amina communauté musulmane ary nagnantso ny telefôny koa hoe tsisy problème io zany ataova iranao ravoravo reo satria magname voninahitra Allah le izy fa kanefa atsika olombelo manatao Zagnahary ambony tany eto samihafa. Cela dit misy koa zegny ny tsy mitovy hevitry aminaka da amin'ny olo sasany samby amin'ny hevitrinazy jiaby. Anisan'zegny mairo avy eo amin'ny plateforme des jeunes musulmans de Madagascar à travers leur président. C'est-à-dire ny filohan'ny io plateforme io zegny ny koragna taminaka nikaiky ampirahalaigna amin'ny telefôny ny fagnazava ny fanakalo hevitry samy naboaka hevitrinazy fa au final noho zay différence zay noho zay fifahasamihafagna zegny tsy niady ny hevitry tsy resiko lahatra izy za koa tsy resiny lahatra. Donc ny décision ko farany zegny satria efa tapitry izy eo ny 24 heures dia nanapa-kevitry za ndraiky anareo mpankafy nareo havagna zoky jiaby zay mahita fa rary n'ilay hira niaraka nanapa-kevitry tsy adoso ilay hira Allahu Akbar. Tsy vitan'izy tsy adoso fa tsisy raha ivoagna na pitiny satria rien n'est là par hasard ozy ny vazaha mahay azy. Tafarany fandiniana somary lalindaligny hely la nuit porte conseil ozy ny vazaha nandra za igny nifoa nangala décision fagnindroeny koa comme quoi hoe satria nisy ny menace nisy ny hoe tonga de fafairanao dalvis fa tsy miady aminay. Donc au final nanapa-kevitry za à travers ny conseil ndreo zoky be koa bien sûr satria dalvis olo mitandregny zoky nagnano plainte dalvis aboaka ko anareo io ny plainte de réserve zay nataoko amin'ny farany ty vidéo ty miambesa jiaby aboakako anareo ny plainte de réserve zay misy agny amin'ny gendarmerie nationale misy koa agny amin'ny police judiciaire. Tsy hoe nitory olo za non loin de là fa plainte de réserve comme quoi hoe raha ohatra ka misy raha mandalo zao ny situation zao ny raha mety hitranga everiko fa atsika eto Madagasikara donc tsy agnatina état islamique fa agnatina régime démocratique. Madagasikara neka agnisan'ny mandala ny zon'olombelogno ny droit de l'homme ary tsy ndriko mafy eto ma atsika artiste nitodiako eto manokana matetika atsika victime na censure victime na soloa iranao fa tsy mety aminay etc. Atsika neka managna zotsika atsika tsy tokony mavozo fa magnaja. Atsika managna constitution agnatin'ny constitution zegny mamisy ny article 7 article 10 sy ny article 17 migarantir ny liberté fondamentale agnatin'izay liberté d'expression, liberté de pensée, liberté de création sy ny protection de l'intégrité physique et morale n'olo tsaraikiraiky aby de chaque individu. Donc za zegny cette fois-ci tsy agnaraka karaha ny artiste namako fa tsika agnano raha hafa izy satria izy ty misy fampianaragna boka agnatin'izy ty. Dikan'izegny za nisafidy hiaro ny tegnako à travers ny igny plainte nataoko volaniko zay mbola asehoko atsika zegny tsy ho ribribegna fa raha jiaby zegny ataoko ampagnajagna ary agnatin'ny lalàgna velogno misy eto amin'ny tanàna Madagasikara atsika ty. Tokony mitsangana atsika mijoro amin'ny mampanakanto atsika zay fa ny fijoroagna amin'ny mampanakanto tsy raha midika hoe maditry na mierign'olo fa magnambara ary magnaboaka fa managna lalàgna ity tany ty. Ro musulman sasansasany zay ny réclame ny fagnadosoagna io hira io amin'ny plateforme moa nagnambara fa blasphème envers la religion musulmane le hira selon eux fa amin'ny maro anisa kosa tsy zegny le izy fa igny ajanoko eo tsy zegny tsy andeha agnano débat dietsika eto fa za kosa zegny mahita fa igny acte nataondreo igny dia offense un rabais envers l'article 7, 10 et 17 ni constitution, c'est-à-dire mirabaisser ni droit na zo anagnany mpanakanto eto Madagascar. Dalvis managna appui avy amin'ny artiste marobe, eo koa ny communauté ny Diego mazava ho azy zay mankahery manogna za koa tsy ny Diego fo fa ny Lazare bien sûr sy ny quartier jiaby ary indrindra vahoaka malagasy marobe.
na ny eto an-toeragna na ny agny ampitan-dranomasina. Magnamia zahery jiaby zegny, maro ny olo vognono iady araka aminaka. Izy ty ma tsy iady be karakory fa samy miady ny zona azy ny tegna marigny. Ary jiaby zegny za ataoko ampanajana. De ino man tiako iaviagna farany, tsy nadosiko moa le hira, iro communauté zay nikaiky zany moaly igny, afaka magnano zegny raha hitandreo fa mety, satria misy raha tadiavindreo koa rô, misy raha takindreo. Ary ny musulman araka ny fahaizako izy, religion de la paix. Za koa olo tsy tia la guerre, même buzz zegny raha tsy tiako fa raha fananjo izy ty, zegny matonga za koa fa niboaka hira igny, za tsy aritanareo nagna publication, koa tsy araiky fô. Zay publication mikasiky hoe 24 heures igny, zay ultimatum namiagna za. Fa za zegny zatra hira aboakako, izy tompiny magnano buzznazy, izy olo be, izy managna tsodrano avy am'Zagnahary, hira manan-kasigny, hira managna fahignana, izy afaka magnano zay raha ataony. Magnano buzz ma izy magnano, tsy agnano izy tia tranquillité, mitoko izy. Voilà. Fa ty hira Allahu Akbar zegny izy ny préfère, za resaka eo izy, satria Allahu Akbar. Managna hira avy am'Zagnahary izy, selon moi. Fa na hoe zegny, amaragnako azy, za misy fagnontaniagna roe koa tiako apetraka amitsika, alohana mitrako sariny plainte de réserve zay nataoko, eto, tsy noho nino magnaboako izy io fa droit à l'information. Managna zo koa nareo mpakafy, agnaraka ino mara mandalo mikasiky mpanakantonay aty. Voilà. Fagnontaniagna voalohany, ny mot Allah sy ny mot Akbar, io ma ny existe, efa tafara ny existence ny la religion musulmane, sa rango taloha tagny zay fa nisy tam tanàna na rabo jiaby tagny. Io zay le question. Taloha sa tafara, de azovy namorogno azy. Ino ny dikany? Question farany amizay zegny, Zagnahary, Dieu. Allahu Akbar, amin'ny fahaizako azy, Dieu est grand, God is great, Ndragnahary mavendy. Le fagnontaniagna amizay zegny, ninjovy marigny ma Zagnahary? Nino mpagnaraka finoagna fo sa nin'olo jiaby? Ny barbeau ma tsy managna zo anomina agnaran'ny Zagnahary? Ny agny agnaty ala tsy managna zo anomina agnaran'ny Zagnahary? Sy amin'ny toeragna maro samihafa. Fagnontaniagna fo ninaka zegny e. Koa tsy mahay za, aitsy amin'ny fahaizanao azy. Voilà. Raha volako jiaby zegny aza ndesigny mampameloko, fa samby olo mitaky ny zonany, samby olo mitaky ny raha tadiaviny, ampanajana.